Nanortallip eqqaralaannguani sissaanissummi ippassaq ualikkut nuna ikuallalerpoq. Anoraalu nikerarmat tamanna qatserisunut tamaviaarnarsimavoq. Taavalu aneraa tungitsinnut pujoq saatarlunilu illuatungaani saatarluni pigami ilungersunarpoq. Inuugujoq. Kommunit ilaanni qatserisartut atortui pisoqaavallaartut matumani Qanoruumi sammisassatta ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikipparput, tassa Nanortallip eqqaralaannguani sissarissummi ippassaq ualikkut nuna ikuallalerpoq. Nunami ivikkat paneqimmata anorlermallu qamisaaniarneq Nanortalimmi upalungaarsimanermi pisortap tulliata ilungersunarnerarpaa. Nuna ikuallattoq illoqarfimmut qanittunnguummat ikuallannerup aallartinneraniit unnuk ilanngullugu Nanortalimmiut Facebookikkut assit videollu ikkussaat imaaginnavipput. Nanortalimmi upalungaarsimanermut pisortap tullia ikuallaffiusumi aamma videoliorsimavoq. Ikuallangaatsiarpaseqaaq, immaqa arsaatarfiit, tikikkatsigit arsaatarfiit pingasuugaluarput angeqatai. Nanortalimmi qatserisartut 19-it namminerlu kajumissutiminnik qamisaaqataasut 12 nuna ikuallattoq qamisarniarlugu assoruungaatsiarsimapput. Aneraa nikittaqattaarluni qaqqaminngaanniit ammut supoortarami. Taavalu aneraa tungitsinnut pujoq saatarlunilu illuatungaani saatarluni pigami ilungersunarpoq. Aqussinnaanngupajaarlugit kisianni aneraa sakkortunermit makku aammat flyveillinik taasagaat. Taakku teqqartukuluummik taava uatsinninngaanniit, qamisaaffigisatsinninngaanniit sivikitsuaraq atorlugu siaruarluni. Taavalu sapinngisamik slangit inersaasilermata brandtaskerinik makku patittakkat pladetallit atorlugit ikimasertai qamisarparput. Nuna qanoq ililluni ikuallalersimanersoq qatserisartut eqqoriaruminaatsippaat. Nuna paneqimmat imeruersaatipput ukua igalaamineq seqernup qinngorneranit kissarneratigut nuna ikuallalertissimassagaa ilimagineqarpoq. Nunaq iluaniittoq isuugutagaluarpoq, kisianni qaavaniitit ivikkat naaneqanngitsut panernikut. Ikuallannerli ippassaq unnukkut qulit missaanni qatserisartut nakkutigileraat Kommune Kujalleq Facebookikkut ilisimatitsivoq. Qaqqalli qatsissortaanut sivingasumut inneq siaruaasimammat ullumi sermit helikoptersip qulumiguulia atorlugu qamisaasoqarpoq. Qummut sivingasertaa qerrortalik tikissinnaanngisarput, taakku qamisaruminaatukuluummik brandtaskerinik atortutsinni. Pinngortitami ikuallanneq ualilluinnartoq qamineqartoq Nanortalimmi upalungaarsimasut ilisimatitsipput. Nanortalimmilu suliffeqarfiit nunap ikuallattup qamisarneqarnerani imeruersaatinik nerisassianillu tunissuteqartut Nanortalimmi upalungaarsimasuniit aamma qujaffigineqarput. Qatserineq sammiinnassavarput. Kommune Qeqertalimmi illoqarfimmi inuunerpaami Aasianni qatserisartut atortorissaarutaat pisoqaavallaarput. Kommunerujussuit pilersinneqarnerini aningaasaqarnermi pissutsit ajornakusoornerulersitsisut upalungaarsimasut pisortaata nalilerpaa. Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimasut pisortaa David Løvstrøm Aasianni qatserisartut biiliisanut aanngippallaartut akornanniippoq. Ukiut 25 sinnerlugit pisoqaassuseqannginnissaat innersuussutigineqaraluartoq ukua maani pigisagut ukiut 37-issaat piupput, taamaattumillu piffissami aggersumi neriuutitta ilagivaat aamma nutaanik taarserneqarsinnaajumaartut. Aasiaat illoqarfiat alliartorluni aamma isorartuukasinngornikuummat. Sutut ilinniarsimaneri taavalu sutut atuuffeqarneri assitaqarput. Politikerilli nutarterisoqarnissaanut aningaasaliinialuusaartarnerat kipiluttunartutut aamma isigineqarpoq. Pingaartumik kommunit 2009-mi aaqqissuuteqqinneqarnerat aningaasatigut inissisimanermik ajornakusoornerulersitsisimasoq David Løvstrømip aamma oqaatigaa. Soorunami kipiluttunarsinnaasarpoq, kisianni taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq, qatserisartoqarnerup ingerlatsivigineqarnera aningaasalersorneqarneralu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit kommuninut akisussaaffigitinneqalermat taanna kommunit immaqa tamarmik amerlanerpaalluunniit sassaqartitsiniarnikkut ajornakusoortumik inissisimaffiginikuuaat. Piffissarli sivitsortillugu biilinut kingoraartissanik pissarsiniartarneq aamma ajornakusoorneruleriartortoq upalungaarsimasut pisortaata ilanngullugu oqaatigaa. Kisianni sapinngisaq malillugu aserfallatsaaliiniarsaralugillu ajutooraangata iluarsipallannissaat periuserisarparput nutaanik pisarnissamut aningaasaqalernissap tungaanut. Biilit pisoqalivallaarnerisa saniatigut atortorissaarutit amigarput atorfinitsitsiniarnerlu aamma ilungersunarluni. Inuttaqarniarnikkut illoqarfiit tamarmik, illoqarfimmi ataatsimik 25-nik qatserisartoqartussaatitaasut tamakkerlugit inuttalertarnerat angujuminaalaarpoq. Illoqarfinni assigiinngitsuni qatserisartuurusussinnaasunik pissarsiniarneq ajornakusoortarmat. Qatserinermi atortut piumasaqaataasunit ajornerulinnginnissaat qatserisartut isumagisarpaat. Naatsutigut tamatigut naammaqatukkaluarlutik qatserisartut ikiuulluarsinnaapput. Ikuallattoqassappat ajutoortoqassappalluunniit sulititsinissamut naammattunik qujanartumik inuttaqarpugut, taavalu aamma amerlanerpaat aalaakkaasuullutik. Kangerlummi inukippallaarnera pissutigalugu upalungaarsimasunik eqimattanik piareersimasitsiniarneq ajornakusoortoq David Lystrømip aamma oqaatigaa. Kuummiuni qimmit qimuttut tuniluussinnaasumik nappaateqartut piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Kalaallit Nunaanni uumasunut nakorsaqarfik Kuummiuni qimmit qimuttut tuniluuttumik nappaateqarnerup kingunerisaanik toqusartut pillugit nalunaarummik aprilip 24-ani tigusaqarput. Qimmit katillugit 16-it nappaammik toqquteqarput. Qimmillu tallimat nappaatip ilisarnaataanik ilisarnaatillit toqunneqarsimallutik. Tasiilami Oqartussat Kuummiunilu qimmilerisoq suleqatigalugu akiuussutissamik kapitinnissamut paasititsiniaaneq aamma tunillaassuutitsinaveersaarluni sulineq aallartippaat. Sakkutuut imarsiortui amigaatigineqarlutillu sulisussaaleqipput. TV 2-p DR-illu uppernarsaatit pingaartumik sakkutuut imarsiortuini atorfiit inuttaqanngitsut ilungersuutigineqarnerannik takutitsisut tigummivaat. Illersornissaqarfik sakkutooqarnerulernissaanik ukiuni kingullerni suliniuteqarpoq. Sulisussaaleqinermilli ajornartorsiuteqarnermut aaqqiissuteqarsimarpasinngilaq. Sakkutuummi umiarsuarni Atlantikup avannaani aamma nunatta imartaani nakkutilliineq pingaarnertut suliassaraat. Illersornissaqarfimmi akissarsiakinneq pissutaasorineqarpoq. Akissarsialli pillugit isumaqatigiissut suli inissinneqarani. Sumiiffinni arlalinni silap allanngorarnera qerinnartarneralu pissutigalugit Kalaallit Nunaata Politiivisa kommunit suleqatigalugit aalajangerpaat assakaasunik quasattorsiutinik atuinissaq maajip 14-iat ilanngullugu sivitsorneqassasoq. Ukunanilu sivitsuisoqarpoq, Nuummi Paamiunilu. Nuup Paamiullu eqqaani inoqarfinni mikinerusuni, kiisalu Kommune Qeqertalimmi, Qeqqata Kommuniani kiisalu Avannaata Kommuniani sivitsuisoqarpoq. Nunattalu sinnerani assakaasunik quasattorsiutinik atuinissaq sivitsorneqanngilaq. Taamaammallu aprilip 30-iat ilanngullugu atuutsinneqarluni. Kangia Qiterlermi sorsuttoqarnerani nunani allani soorlu Europami uuliamik amikitsinissamik ernumasoqarpoq. Nunatsinnili ikummatissamik eqqanaarisoqareermat ikummatissamik nunatsinni pilersuinerup ernumassutissaqannginnerarpaat. Alaatsinaattuarpoq qanoq ineriartorneq. Nunarsuarmi uuliap akiata allanngorarnera Arctic Umiaq Linemit aamma Air Greenlandimit malinnaavigineqartoq sapaatip akunnerata siuliani sammivarput. KNI nunatsinni sumiiffinni 70-ini anginerusunik mikinerusunillu ikummatissaataasiveqarpoq. Maannamullu pilersuineq uninngasuuteqarnerlu aalaakkaallunilu piffissami aalajangersimasumi orsussamut akinik qularnaariniarluni KNI isumaqatigiissusiortarnerarpoq. Naammassisinnaavarput aamma pisiortortarfigut soorunami attavigiuarpagut ilumut orsussamik pissaqassanersugut qulakkeerniarlugu. Taamaattumik oqaatigisinnaavara orsussaqarniarnikkut nunatsinni imatut isumannartumik inissisimanngilagut, aammalu attaveqatigilluarpagut niueqatigisartakkagut. Tassa soorunami akit malinnaavigivagut, aammalu nunarsuarmi pissutsit malinnaavigivagut. Oqaatigisinnaasara unaavoq piffissami aalajangersimasumi KNI akinik qularnaarinnilluni isumaqatigiissusiortarpoq. Taamaalillutalu aamma innuttaasunut nunarsuarmi akit nikeraraangata taamatut imaaliallaannaq malunniunneq ajorput. Taamaattumik tassuunakkut akit aalajangersimasuusarput piffissami aalajangersimasumi. Taamaattumik una peqqumaateqarluarneq taanna KNI-mut nutaajunngilaq. Nunatsinni pujortartartut amerlapput. Tuluit Nunaanni 1970-ikkunni aamma taamaassimavoq. Allaat inersimasut affaasa missaanniittut taamani pujortartartuusimapput. Ukiulli ingerlanerini pujortartarneq akiorniarlugu sukaterisoqarpoq. Maannalu kinguaariit tulliuttut inersimasunngoraluarunilluunniit tupaseqqusaassanngillat. Tuluit Nunaanni 2009-ip januaarip aallaqqaataa kingornalu inunngorsimasut tupamik pisisinnaatitaassanngillat. Tamanna naalagaaffimmi Inatsisartunit akuerineqarpoq. Tuluit Nunaanni suliniaqatigiiffimmi pujortartarnermut akiuiniarnermik suliaqartumi Action on Smoking and Healthimi pisortaaneq ukiut ingerlanerani pissutsit ima oqaluttuarai. So the UK has gone from having some of the highest rates of smoking in Europe. Tuluit Nunaat Europami pujortarfiunerpaat ilaanniinnikuuvoq. 1970-ikkunni inersimasut affaasa missaanniittut pujortartartuupput. Maannali Europami pujortarfiunnginnerpaat ilagivaat. Ingammik inuusuttuni pujortartalertartut ikinnerpaat ilagivaat. Tamannalu anguneqarpoq piffissap ingerlanerani tupamut malittarisassanik sukaterinerit amerliartortinnerisigut. Tuluit Nunaanni innuttaasut 13 procentii suli pujortartarput. Oqartussalli tupamut tunngatillugu maleruagassanik assigiinngitsunik atuutsitsipput. We've controlled advertising. We've got rid of point of sale displays. Ussassaarisinnaanermut aqutsilluta nakkutiginnippugut. Pisiniarfinni akiliisarfiup eqqaani saqqumilaartinneqartarunnaarput. Tupapporisartagaat kusassagaanngillat. Sumi pujortartoqarsinnaanersoq killilersuiffiginikuuagut. Tuluit Nunaanni tupanut nioqqutissanut akitsuutit qaffasinnerpaat ilaanniipput. Pujortartartunut tupamullu tunngatillugu ukiut ingerlanerini sukaterisoqareermat alloriarnerup tullia pisinnaalersimasoq pisortaaneq naliliivoq. So we are able to introduce this next measure, this generational smoking ban. Taamaalilluta iliuusissatut alloriarnerup tullia saqqummiussinnaanngorparput. Tassalu kinguaariit tulliuttut pujortaqqusaajunnaarnerat. Tamanna pisinnaavoq annertuumik sukaterisoqareernikuummat. Pujortartartut ikilerujussuareerpavut, maannalu nuna pujortarfiunngitsoq piviusorsiortumik pilersissinnaalerparput. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Kalaallit arsaattartut kattuffiat Avannaata Kommunia suleqatigalugu isumaqatigiissusiorput. Meeqqat inuusuttullu akornanni ataatsimoornermik nukittorsaanissaq anguniarneqassalluni. Tassa ukua ukkataqassavagut. Ukiuni pingasuni suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaavoq. Peqatigiiffiit arsaannermik aallussisut nukittorsarnissaanik siunertaqarluni. Tassa isumaqatigiissut pilersinneqarpoq peqatigiiffinnut iluaqutaasussaq meeqqat inuusuttullu sinaakkutissaat pitsaanerusut anguniarlugit. Avannaata Kommunia ikioqatigaarput. Avannaata Kommuniani isikkamik arsarnermi sungiusaasunut tapersersuilluarnissaq isumaqatigiissummi ilaavoq. Tassani ilaallutik sungiusaasutut ilinniarnerminnut atatillugu angalanermi najugaqartitsinermullu aningaasartuutit kommunimit akilerneqartarnissaat. Peqatigiiffiit nukittuut meeqqatsinnut inuusuttatsinnullu tunniussinnaasatta pitsaanerpaat ilagaat. Isumaqatigiissut manna aqqutigalugu ataatsimoorfiit nukittorsarpagut ajornartorsiutinik pinaveersaartitsisut kiisalu ineriartortitsinermut sinaakkutissanik pitsaasunik pilersitsisut. Kommunit tamaasa attaviginikuuagut, taava siullerpaalluta qisuariarput, taava qujamasuutigersuarparput, neriuppunga aamma kisiat sineriak tamakkerlugu aamma kommunit iluatsissinnaassallutigit. Kommunip KAK-llu suleqatigiinnerisa siunertaraa meeqqanut inuusuttunullu timersorneq aqqutigalugu. Mujooqattaarpaa, nalunngilarput periarfissaq. pitsaasumik sinaakkusiinissaq. Tamanna arsaannikkut pisinnaasoq KAK-miit allapput. KAK-mi isumaqatigiissut pingaarutilittut isigineqarpoq. Peqatigiiffiit ulluinnarni ingerlatsinerannut kiisalu kajumissutsimik sulialinnut tapersersuineruvoq. Club Service aqqutigalugu aamma kiffartuussisoqartassaaq. Club Service unaavoq nammineq uagut peqatigiiffiit attavigisinnaallugit aamma taakku apeqqutissaqarunik aamma attaveqassapput, nammineq kajumissutsimik sulisut imaassinnaasut namminartut, imaassinnaasut sungiusaasut ikippallaartut, pikkorissagassaasut, sungiusariaatsit assigiinngitsut pitsaanerusutut ujartorneqarsinnaapput. Sungiusaasut, træner. Apummik ilusilersuineq illoqarfiit ilaanni upernaakkut aallunneqarluartartut ilagisarpaat. Upernaaq mannalu Nuummi apummik ilusilersuisut Nanoq Mediap aallakaatitassiaa tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqariarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.